Ҫӗнӗ хула микрорайонта ҫитес ҫул 1600 вырӑнлӑ ҫӗнӗ шкул уҫӑлмалла. Унти ӗҫ-хӗлпе паян республика ертӳҫи Михаил Игнатьев паллашрӗ. Тӑватӑ блокран тӑракан ҫурт республикӑри чи пысӑк шкулсенчен пӗри пулать. Кунта кӑҫал кӑрлач уйӑхӗнче ӗҫлеме пуҫланӑ. Ҫуртӑн тӑватӑ хутне хӑпартса пӗтернӗ. Паян шыв, газ пӑрӑхӗсене хураҫҫӗ. Пӗрремӗш блокра пуҫламӑш класра вӗренекенсен класӗсем пулаҫҫӗ. Кунта вулав залӗпе кружоксем ӗҫлемелле. Иккӗмӗш блок икӗ пайран тӑрать. Пӗринче пиллӗкмӗш 11-мӗш классене ҫӳрекенсем вӗренӗҫ, тепринче 580 ача вырнаҫма пултаракан апатланмалли пӳлӗм, уяв ирттермелли 600 вырӑнлӑ зал пулмалла. Ытти блоксенче те ӗҫ вӗресе тӑрать. Ҫывӑхра спорт тата пахчара ӗҫлемелли хатӗрсене упрамалли пӳлӗмсем вырнаҫӗҫ. Пӗчӗк тата пысӑк бассейн пулни савӑнтарать. Шкул музейӗпе электронлӑ тир, сыватмалли физкультура кабинечӗ, пурнӑҫ таппипе тан пыракан шкулта темӗн те пулмалла. Футбол вылямалли уйра вӗренекенсем ҫеҫ мар, Ҫӗнӗ хула микрорайонта пурӑнакансем те вӑхӑта усӑллӑ ирттерме пултарӗҫ. Республика ертӳҫи графикран юлмалла маррине хытарса каларӗ. Ҫитес ҫул ачасене хӳтӗлемелли кун тӗлне шкул алӑкӗ уҫӑлмалла. Ҫакна пурнӑҫлама тӗрлӗ хыснаран 900 миллион тенкӗ яхӑн укҫа уйӑрнӑ.